Sanjoy Noatia no belai. Thansa ni mario phai sokphainai no chwng khabai kubai lamsogo. Chini Kalabon ni, chini Kalabon ni Tipra Motha ni thansa ni family o join rwma phainai chini Suresh Molsom no chwng khabai. 5 bosor, 10 bosor, 15 bosor, 20 bosor, jate borok khomota bosor phainai sorkar. Simino Kathalia Mirza Rajapur ni 25ta bisi o, bisi wise chwng kok malaima panda chwng khailai tongo. Bishes khai bwrwi rok bai, oboni swkang youth rok bai bo chwng salai kha. Hinkhe bwrwi rok bai chwng je khailaimani bisingo kwbangma jaga joining program bo wngkha. Miya o chwng Tota o khaikha, oboni swkang chwng Rani bisi o khaikha, hinkhe tini o Kalabon bisi o khaikha, Kalabon bisi o hwnkha khe Suresh Molsom tei Sanjoy Noatia ni netritwe 30 plus voter chini Tipra Motha o joining khaikha. Hinkhe plus boni loge tabuk chwng phaiwi tini ni last program, omo khe Koroyomura para, chini borom gwnang Data Mohan Jamatia, khub sini mung gwnang borok, boni kami o no Koroyomura kami o chwng tabuk Purbo Tulamura bisi ni o jaga o tabuk tak program khai tongo. Hakhai oro bo kwtal borok rok phano tongwi mano. Hinkhe program paikha hinkhe chwng sai manai se, hinkhe bisi waisa mai khe chwng program khai tongo ta. No omo program paimani pore no 25 bisi o program paikha hinkhe no chwng ADC o je elaka ni je ADC area rok no twiwi je general tongmani no ST Bidhan Sabha seat kwtal khe khaina bagwi 2026 delimitation o ST seat kwtal khaina bagwi bo chwng kaisa kotor road show khainai. Tei boni pore hwnkhe ang jeta kok rwi thangmani, nini Sabrum ni simi Delhi jora je himwi thanani Greater Tipraland tei Tiprasa Accord no dakti manna bagwi abono bo ang khaina thangwi tongo, abo khe tang gosima gwnang, abono ang khainai, o koyekta ni samung paikha hwnkhe no. Tei oboni swkang kwbangma onek kisu wngwi mano, chwng bubagra bai tini salaikha, kok salaikha, Rajbari o achugwi nai kwbangma chwng planning khailaijak tongo, a planning rok dakti no bastobayon wngnai tei nugwi bo tong hai se borok rok. Hambai.